Sialsawm Pawi le kumthak muak mi hi hang, i omna munmun tekah mi i kumthak bek muakin om loin ei Zomite pen minam dangte mah bangin ah minam khat a ding i hih manin ei kumthak muak dih hi hang cih pen hanthawn nuam ing. Tua leh bang hanga Zomite in ah hih Zomi Nam Ni bawl mawk hiam cih leh, tua bangin ngeina kipte, pawi tuamtuamte nei i hih manin Zomite pen leitungah minam khat a hong kiciamteh, minam lian khat a ei le ei a ki-uk, Kawlte sungah bang na ci hiam cih leh, kumen kuchin ci. Kumen kuchin hi lo maw? Kumen kuchin kici kha thei. Kumen kuchin hi lo, kumen kuchin ci a, ei le ei, to mite sungah to kai lo a, ei le ei kumpi a sem, ki-ukna a sem, hausa upa a sem, ei le ei tawh a ki-uk to a kalsuan theite i hih manin ah Zomi Nam Ni a bawlte hi a, ngeina kipte, laite, pau le hamte, pawi a tuamtuamte, ngeina pawite a nei. Nikten pawl cih mahmah zong minam dang a tawh kibang lo a tuampian a neite i hih manin Zomi Nam Ni a bawl thei hi hang cih phawk ding na deih ing. Zo ngeina a tumte, buhthei cih kuang i zam i lakte zong minam dangte ni pek man nei ti om lo hi. Hihte hangin maisun loin i Zo ngeina tumte, buhtheite zong cingin kem to ni. Zo ngeina sin le tente zong minam dangte a tawh kibang om peuhmah lo hi. Ei a tuampian hi, ei a mah zui to ni. Zo ngeina la le lamte zong minam ate tawh kibang loin tua sang nop ci zaw ni na, kuamah tekin zem to, zun to in ah, pawlpha to ni hang. Hihte khempeuh tuampianna hi. Tua khit ciangin ah Zo ngeina pau le ham vai tawh kisai in zong ei pau, ei ham pen a thupi mahmah hi a, minam dangte a sangah a cing lo zaw zong hi tuan lo hi. Mikangte khawng le minam dangte khawng sa i pau i ham a cing zaw khat a gen ni. I lu pan pansuk leng, i lu ah lukhuh khat khu leng tu pen en khu ci. Mangten wear, WEAR ci le lai, wear. Dial hi leng dial khu ci lo, dial khim ci. Bilbah, bilbah bul kici lo, bilbah bat. Tau bul, tau bun. Khutbuh bul. Puan silh. Nik ciangah nik silh, puanten silh kici lo. Nik teng, puanten teng, pumpi tual teng ci. Khedap ciangin ah khedap thuk, khedap silh kici lo. Khedap khu zong kici lo. Khedap tawh tuam zong kici lo. Khedap bulh, khedap thuah, mawza thuah, mawza bulh ci a. Kawngkhak ahih leh kawngkhak silh kici lo, kawngkhak gak kici a. I pau pen i pumpi tungah i van silh, i van zat teng khempeuh tung bekbek in leng pen Mikangten pau nam khat bek zangin en a munmunah i pau a tuam tek om ahih manin Zomite i pau pen kicing mahmah hi. Pawlkhatte in ah ei pau bel mi pau zat kicing kei maw, thu zong kigen thei kei ve ci. Kigen thei peuhmah. Aman a kicing a thei lo hi zaw kha ding hi.